Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa Budaya di mana pun berada, setelah melakukan perjanjian, perjalanan, dan mencari informasi ke sana kemari, akhirnya kami ketemu dengan salah seorang maestro saluang yang ada di Nagari Tuo Pariangan. Nah, menurut sejarah, beliau ini adalah satu-satunya sekarang pewaris saluang tradisi yang memiliki lagu-lagu khas Pariangan yang disebut dengan lagu-lagu ratok. Nah, berbahagia sekali kita bisa bercerita, berdiskusi dengan mamak ini yang dikenal dengan namanya Mak Unan. Ari lah malam, lah malam. Den patah batang galuah, undi den ambiak palacuik kabau. Oh Tuhan ai, palacuik kabau. Lah anyuik cicariku, udi anyuiknyo ka batang arau. Oh Tuhan ai, ka batang arau. Jadi, itu, Mak. Kami ko namonyo ingin, den mudo-mudo ingin mancari, marekam saluang, baa carito saluang dulu nan paralu sabananyo di kami. Jadi dulu nan tukang saluang sabalumnyo apak. Apak, gaek. Apak. Apak. Sia namo, Mak? Dali Sutan Marajo. Dali Sutan Marajo. Maningga tahun bara tu? Tahun 2010 lah. Oh, 2010 maningga. Oh, dalam usia? 86. 86. Dan inyo basaluang lah sajak dari mudo? Dari mudo. Dari mudo? Iyo. Guru dulu lai takana, Mak? Oh, gurunyo, mamaknyo tu pasaluang tu. Oh, mamak pasaluang tu? Iyo, mamak. Sia namo, Mak? Mamaknyo namo Boyok. Boyok. Boyok namo. Oh. Pak Saun namo di, Pak Saun, Pak Sidah tu, ha. Oh, di Pilambuang. Anaknyo deh. Jadi anaknyo Bayan deh, ha. Bayan tu anaknyo tu, Andi Sidah tu. Yo. Berarti Boyok ko mamak dek Tuak Tamajo tu? Yo, mamak tu. Nyo di keturunan nyo pasaluang. Sasudah itu, amak baraja saluang dinyo? Iyo, ado saluang di Dangau, wak maso tingga di Dangau. Iyo. Pondok. Di Dangau ka Koto, yo? Yo, wak babuih lah saluang tu. Baraja surang, yo? Baraja surang. Itu lah bisa aja, leh? Bisa, yo. Oh, itu sejarah itu. Sajak mudo lo? Sajak mudo lo, ketek lo. Lo sekolah, lo sekolah satu, mulai sekolah. Ado nan manarik di kami, baso Atuak ko dulu wak takana-kana no lah dek awak kan. Lai lah, tapi nyo basaluang, pernah awak mandanga, manampak langsuang dak ado. Yo. Kan ado saluang, saluang luruih ajo nyo. Yo. Baa ado lai ado kini lai? Ko saluang. Oh, iko. Ko usia saluang ko lah labiah 75 tahun ado. Lah 50 lah. 50 lah usia saluang ko. Iko dipakai dulu di gaek tu saluang. Nah, jadi nyo luruih je nyo, tu beda jo saluang urang kini. Saluang ko, tu lah diagiah Junin tu. Urang Guguak. Urang Guguak. Oh, jadi bukan Atuak nan mambuek, tapi Junin tu magiahan. Iyo, nyo lah satu rumah tabaka. Rumah tabaka, saluang tabaka. Saluang ni sadang ko lo? Yo. Oh, dibueknyo ciek lai dek Pak Junin, dek Tuak Junin. Yo. Oh, gitu. A ma nan sarik baraja basaluang atau baraja balagu? Kalau awak basaluang nyo, awak manuruik ang. Oh, bukan urang balagu manuruik saluang? Ya, urang balagu, awak basaluang nan manuruik ang balagu. Oh, gitu. Ndak bisa awak, urang balagu. Jadi, urang basaluang punyo duo keterampilan, bisa basaluang tu bisa lo badendang. Bisa. Ah, gitu. Nah, kini ko, kan kini saluang ado nan gadang, ado nan ketek, ado nan manangah, a ma nan rancak bunyi e? Rancak kalau di urang nan manangah tu, mana Rancak nan garang nyo. Kalau urang kini, nan pandai saluang manangah. Ya. Kalau saluang ketek ko nyo, oh, patah lagu tu nan dituruiknyo nyo. Oh, patah lagu nan dituruiknyo. Nan saluang, nan lagu ko ndak masuak saluang dah. Oh, gitu. Nyo baciciah. Kalau saluang gadang nyo masuak? Masuak. Oh, gitu. Ditangkok suaro di setel bunyi namo. Iya, iya. Jadi lagu-lagu saluang pariang tu kan terkenal jo lagu-lagu ratok. Ratok, ya. Ah, bara macam lagu saluang pariang tu? Bo ratok pariangan. Ado ratok pariangan. Iyo, ratok gadang. Ratok gadang. Ratok sabu. Ratok sabu. Ratok saripudi. Ratok saripudi. Lagu batang puduang. Batang puduang. Ya. Ah, tu? Lagu Lereng Batu Api. Lereng Batu Api. Ya. Tu lagu awak je tu, lagu pariang je tu. Lagu pariang je. Ah, kini ado nan terkenal. Kami dulu pernah mandanga-danga ado lagu Ratok Saripudi namonyo. Ah, ado Ratok Sara. Ah, baa mambedan saketek-saketek tu. Mungkin kok bisa awak agiah lah kesempatan mak mambuih saluang siak nan gadang atau nan ketek. Ako rancak ragi, ako lagu-lagu, ko rancak bunyi ko lai. Ah, itulah mak cuboan satiok kok lagu pariang tu, kok ratok kan tu. Apuang-apuang sitinjau lauik mah, nan talatak di tapi pantai. Dah mandaki ka si Jangguik mah, manuju rumah si Sari Alai. Ya, pemirsa, kira-kira seperti itulah lagu ratok-ratok saluang Pariangan, semuanya berisikan kisah kehidupan, susahnya kehidupan, susahnya asmara, bagaimana perbedaan antara kaya dan miskin, dan bagaimana pandangan masyarakat terhadap kehidupan seseorang. Jadi, saluang itu umumnya muncul dari derita atau kisah hidup masyarakat setempat. Makanya ada lagu Pariangan, ada lagu Ratok Sara, Ratok Saripudi, dan lain-lain sebagainya. Semuanya adalah ratapan-ratapan, ungkapan perasaan masyarakat di kala itu. Nah, namun pada hari ini ada satu perbedaan saluang. Saluang itu sering digunakan untuk hiburan, sehingga ada saluang dangdut, ada saluang di tempat-tempat gurau hanya untuk bersenang-senang, sementara ratapannya kurang terasakan oleh masyarakat. Padahal ada pesan yang ingin disampaikan, ada makna dari pantun itu untuk memberikan pembelajaran kepada masyarakat. Ketika kami sedang mendokumentasi ini, juga masyarakat datang beramai-ramai menyaksikan untuk mengetahui bagaimana kegiatan ini dan bagaimana kegiatan pendokumentasian sejarah Saluang Nagari Tuo Pariangan ini. Karena selama ini mungkin sudah banyak yang menikmati indahnya lagu dan dendang Saluang Pariangan, namun mungkin belum tahu sejarah rincinya. Oh, awak lah saketek barendang. Saketek. Awak sawir sariang top, ya. Awak lah barendang. Ah, lah diagiahan mako sawir. Oh, gitu. Ya. Ketek umua bara? Masih SD ya sekolah. Kalau barendang tu? Iyo. Masih SD sekolah. Ah, kiro-kiro kesulitannyo kalau awak badendang ko, Pak Raja? Kesulitannyo? Iyo. Kalau apa, pantun atau mairiang lagu atau baa gitu? Ah, pantun iyo lo. Mairiang lagu ko susah ai. Kalau indak ado urang nan maajaan, umpamo, kok kini kan lah bisa di HP kan, bisa diulang-ulang. Kalau dulu kan diajaannyo urang sakali tu. Bakana jo lai. Ah, bakana jo lai. Kadang ko lah lupo lo liak kan.